Энергия диэн туох этимология слова энергия. Аан эргийии. Эриллии көстүөнтэн религия диэн тыл эмиэ эриллии көстүөнтэн тахсыбыт быһыылаах. Диэн биһи сабаҕалыыбыт. Ол буллаҕына маннык хантан кэлэрий диэн өйдөбүл бу айылҕа көстүүлэригэр барытыгар баар. Холобура, маны көрөбүт. Бу туох баар долгун эриллэрэ, циклон эриллэрэ, холорук эриллэрэ, бу эмбрион көстүүтэ, оҕо дьулайа, баҕа чоху хаҕа, ити подсолнечник бэс туорааҕа, уу үөнэ курдук ылан ыстакаанынан ууну ыстахха эмиэ маннык барыта биир биир эриллиинэн барар. Бу эриллиини спираль вселенной диэн ааттыыллар эбэтэр спираль Фибоначчи диэн 13 үйэҕэ хойут Леонардо Пизанский диэн итальянский математик туох оҥорбут эбит курдук боростуой өйдөнөр гына математический ряд арифметический даже. Онно буолла ордук кэккэлэһэ турар сыыппаралары суммалаан истэххэ, ол сууматыгар сууманы эбэн истэххэ, манна сыыппаралар тахан кэлэллэр. Биир, икки, үс, биэс, аҕыс, 13, 101, 34, 55, 69, 144 диэн. 144 диэн дьэ бу ахсыс таһыммыт. Бу эмиэ туох буолар, биир өс, единый закон для вселенной. Киһи сааһа эмиэ маннык барар. Киһи бу саастарыгар тиийдэҕинэ үрдэ улахан үрдэ улахан туох буолар, гормональные изменения. Ол курдук биир сааһыгар тииһэ үүнэр, иккитигэр оҕо хаамар, үһүгэр тылланар, биэһигэр өйдөнөр, уон үһүгэр половозрелай буолар, үрбэ бииригэр өтө көрүү өйө үөһэ холбонор, маны билик тиис диэн үүнэр, зуб мудрости. 34-дүгэр киһи физически хайдан бүтэр, сайдыы барыта бу өйгө-санааҕа барар. Онтон 55-кэ тэппиппит курдук киһи хайаан даҕаны ийэ кутун таһымыгар. Биһи өбүгэбит ийэ кутун илдьэ сылдьабыт. Хайа эрэ өбүгэбит ханнык эрэ хас эрэ үйэтээҕи хаһан биллибэт буолла. Ол ол кини таһымыгар киһи биһон биһигэр тиийиэхтээх. Ийэ кут ситэр сааһа диэн ааттыыллар эбит. Онтон 89-ка киһи сэттис таһымҥа тахсар. Манна 15-тэн 69-ка диэри. Манна биһи генетиканы үөрэтэн баран өйдөөппүт эмиэ даах киһиэхэ скрытые механизмы регенерации организма баар. Ол ол холбоммутун бэлиэтэ киһиэхэ үһүстээн тиис үүнэр эбит. Бу аҕыс сааһыгар оҕоҕо кистээн тиис үүнэр. Туох барыта үстээх диэн буолар. Үһүстээн эмиэ тиис үүнэр. Бу прецеденты роста у пожилых людей новых зубов более чем достаточно эбит. Эһиги гуглаатаххытына үрдээх элбэх примердары көрүөххүт, холобурдары аҕалаллар. Үһүстээн киһиэхэ тиис үүнэр. Уонна дьэ бу киһиэхэ ыһылай 55 сыл бэриллэр, 144 сааһыгар диэри Одун Чыҥыс таһымыгар таххарга дьэ ол аан арыйар. Ону киһи билин туох баар наука барыта этэр, предельный возраст там 80-90 сүүһүттэн ааспыт киһи дэ туох эрэ аномальное явление курдук. Онно биһитини кыра эрдэхпититтэн эмиэ программируйдууллар. Аҕыс онугар тиийбиккэ ээ бу үйэтин маҕан эллэ диэн буолар. Ол иһин биһиэхэ манна подсознание киирэн хаалар уоннук киһи аҕыһынтан ырааппат диэн. Ити көнүөхтээх. Бу эмиэ вселенский закон. Это закон бу көрүнэ бу туохха барытыгар баар бу. Аны киһи биһи өбүгэлэрбит маны сүрдээх үчүгдүк билэллэр. Бу закону ону билэллэрэ бу эргэҕэ көстөр, эргэҕэ эрэ буолбатах ити тутууларбытыгар эмиэ барыта золотой сечениенэн барар. Бу эргэ моойуттан үөһэ үөһэ өттүгэр, моойуттан аллараа өттүгэр диэри туох манна эмиэ золотую золотая пропорция диэн. Бу кривойу көрүҥ эрэ инник өттүктэрдээх квадрат оҥорон баран маннык эрийдэхтэринэ уну ити курдук уһуннарын соотношениета туох буолар 1,618 диэн. Ити золотая пропорция диэн ааттанар. Бу архитектураҕа үрдээх часто туттуллар, художниктар тутталлар. Биһи дьоммут буола эргиэни хайаан да инник оҥороллор эбит. Ону сорох дьоннор туох диэн этэллэр, это точка перехода информации в материю диэн. Бу манна өссө неразгаданного много. Информация энергияҕа кубулуйара эмиэ бу кистэлэҥи арылыннаҕына тахсыаҕа диэн. Эп сахалар дальше билэллэр. Сэргэ диэн эмиэ элбэх киһи билбэт. Саамай элбэхтэ үҥэр сахалар эбит, эбиппит биһи өбүгэлэрбит. Ылгылаах омук буолан, куруук ылгыны миинэ сылдьар буолан, хайаан даҕаны Дьэ, тэлгэһэ аайы баар. Манна кини аллараа аллараа дойду, ону сэргэ диэн Боркут орто дойду түһүүлээх таккыылаах олоҕо диэн уонна киһи кылгас олоҕо диэн ортото моойо бу орто дойду уонна ийэ кут бэлиэтэ үөһэ өттө үөһэ дойду ону сэргэ салгын кут диэн. Аны бу манна баайар ньымалара, сылгыны баайар ньымалара туомтуу диэн. Ол туом оҥорор. Күн аайы хаста эмэтэ туом оҥорор. Бу орто дойдуга сылгыбын көмүс көнтөһүнэн тута сылдьан диэн. Бэйэм сылгыта диэн таҥнар таҥаһа, аһыыр аһа, миинэр мигэтэ туга барыта сахаҕа. Ону саха урут үҥпэт этэ диэн ити сыыһа өйдөөһүн хаам элбэхтэ үҥэр саха буолар. Бу золотой пропорция диэн дэш бу сулуска көстөр пятиконечная звезда. Маны 5000 сылларааччы уже норуоттар ойуулууллар. Бу барыта отрезоктара золотой пропорциянан соотношение. Золотое деление, сечение диэн ааттыыллар. Манна төһө баҕарар иһигэр суруйаҕын төһөнү баҕарар Пифагорейская звезда диэн ааттыыр. Маны үрдээх элбэх дьоннор символ оҥостоллор. Күн бүгүнүгэр тиийэ, ол курдук биһи өйдүүбүт. Советская үскэ төрөөбүт дьоннор Советская звезда. Ону ити быһан-отон хаалларбыттара билин российская армияҕа. Бу эмиэ работа на уровне знаков и символов. Бу оруйан Биһи дойдубутун туох оҥороору дьаалына сылдьаллара мантан эмиэ ырылыччы көстөр. Россия билин хайдах дьаабылыылларын бары бэркэ диэн билэбит диэн. Бу маны ылан таҥнары тутан кээстэхтэрин дии туох сатанисты тутталлар. Манна рунаны тутталлара баар ити скандинавские руны уонна тутталлар ити туох иврит алфавит, знаки. Вот сила знаков, символов диэн. Бу манна эмиэ холобура бу дьявольский знак. Маны бары көрбүккүт буолуо бу манныгы. Символ Единой России на самом деле туохтар сатанистар знактара дии бу уруһуйдуур козеллара. Бу антихрист диэн шесть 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 диэн дьиҥинэн буоллаҕына бу туһунан мин кэпсиэҕим дьиҥинэн баһыр баһыл баһыҥ диэн төннүүтэ апокалипсиска ити Иван Богословка хоруулар. Ону мин кэпсиэҕим. Киһи сайдыыта бу хаастарынан барар уонна бу киһи бэйэтин буор кутун тутулугар эмиэ бу золотой деление барыта баар. Ону истибит буолуохтааххыт. Бу тарбахтарбытыттан аҕалаан туох баар эппитигэр-сииммитигэр ирэйбит мантан маныаха диэри барыта. Ити барыта золотой делениенэн барар. Мантан кыра туорааһыннар бааллар, каждый индивид уникален, ону киһиэхэ киһи бэйэтин буор кутун тутулугар төһөнөн элбэх бу золотой деление баар даҕаны, оччонон киһи считается человек красивым, особенно у женщин, если в изгибах фигуры есть элементы этого спирали вселенной уонна бэйэтин фигуратыгар төһөнөн элбэх тутулуу баар даҕаны оччонон женщина считается красивой. Волей или неволей киһи хараҕа хатанар. Дьэ бу туохтары уверенно баайа этэбин бу бачча сааһыгар маннык таһымҥа таххыахтаах диэн. Бу буоллаҕына эмиэ тарбахтан эмэн этии буолбатах, бу закон, закон, закон вселенной. Ордук уонна сааһын иһиттэр эрэ автоматом таххан иһэр диэн буолбатах, улахан мэһэй бу төрдүс таһым 21 сааһы ааһыыга баар. Манна киһи манна ааспатах киһини төрдүс таһымҥа хаалан хаалбыт киһини холоон киһи диэн ааттыыллар. Колоны, колония диэн ити тылтан тахаайда. Оһорохтор олохтоону бу үһүс таһым, дьөһөгөй таһымыгар, улаатта материальные только потребности интересуют. Бу маннык дьону туох дииллэр муҥаайах дьон диэн. Онтон үөһэ таххыбыта дьэ эл иитэ диэн ааттанар. Эл иитэ диэн. Ону өссө элбэх знакка, символга көрдөрүөҕүм. Бу үөрэх устатын тухары көрүөххүт. Бу барыта өйдөнөр курдук ойуулаан хаалларбыттар барыта. Бу аллараа таһымнары уровни податного населения черни диэн хара дьон диэн ааттыыллар. Эл иитэ диэн буоллаҕына дьэ бу хоһуун таһыма, бэһис таһым саха буолуу таһыма. Мастеровые люди идэлээх дьон уонна үөһэ өттө дьэ бу туохтар улахан ойуун мудрецы и правители. Дьиҥнээх элита диэн маннык олохтоох, онно оччоҕуна дьэ государство үчүгэйдик хайдар. Дьиҥнээхтик хайдар государство буолар. Онтон билигин ити курдук отбор или принципы формирования власти, которые работают у нас, они работают обратно. Отбирают самых продажных, самых гнилых, самых бессовестных, самых бездуховных. Ол иһин Россия хайдыбаат. Хайдыбаат. Мин куруук туохха тэҥнээччибин. Аныгы бу высококонкурентная среда, глобальный мир туохха курдук бу как гоночная трасса для спортивных автомобилей. Ону ким түргэн скороһынан барар ол кыайар буолла дии. Оттон Россия, наша Россия похожа на автомобиль из коробки передач, которые вынули все шестеренки высших передач. Уонна дьэ конкурирует Кыллыбаат. Хаһан кыллар буоларый? Бэҕэ толкуйдаан көрүн. Элита дьиҥнээх дьон тахсыахтаах. Били былыргы сахалар этэллэрин курдук. Саха эрдэххэ ойуун баһылыктаах буолар этибит диэн кэпсииллэр эбит. Эп, онон булла бу билиҥҥи элита барыахтаах. Тоҕо сылларга кэлбит. Тоҕо сылга проиграл Советский Союз холодную войну. Элита была выбрана либеральная. Ну, бу Махатма Ганди эппитэ баар. Бу биһиэхэ бүгүн даҕаны актуальнай. Сөп. Ити бүгүн бүгүн лекцияны иккис лекцияны манан бүтэриэхэйиҥ. Сөп халгыытын мин аныгыскыга кэпсиэҕим. Билигин буоллаҕына дьэ руналарбытыгар киирэбит. Бириэмэ дьигинэн баар. Бутун уруһуйдуур киһи.